Guys, it's me. Oh, what you seen? Guys, yeah, this is the advertisement for MR. Guys, MR is special, like yongindo guys about printing. So if you print skipper sakho guys, nazi prices niyazibona. If ufuna uprint copy sikhona, if ufuna uprint incwazi sikhona, uprint iskipper sikhona, anything ufuna uprinta nazi ke ezinye izinto esizenzayo zilapha niyazibona ke guys. The number guys sizayibhala on the screen. Danko, please subscribe ngandibaka kaloku. Akwani mna njengotshwala. Tshwala solve all problems in this world. Doni ngoku. Mr. Price. Yeah. Hi man. I look what to discuss. Call me another time, not now. Usitshwala nansi ndoni ngoku. Yo, that is. Awuta. Abuta manqina mayithuza wabhatala hayibo. Bethu izolo lewe bungekho bekusisindi. Zababhatala hayibo 2 rand hayibo ta. Lepaye uzayibhatala ngomso ndiyabhenga ngomso. Yes. Yeah. That is hayibo hayibo manqina mayithuza. That is. Abo mfethu. Wonke ngohlobo usethi. Man. Time afandini unithomile lapha kuwe afandini man. Yo, ndoni sana ufuna notatakho. Bekwa indoni. Man. Time afuna imali yakhe afandini. Okay belapha izolo afandini man. Ufuna imali yakhe. Futhi utya iblack imali yakhe ngoku. Utya imali yakhe ngoku wena. Jonga ngcelapha bo. Thema bazambhatala. Abhatala basibala wari. Hayi bo iblack ngcelapha. Jonga ubalise istori. Iqitha umuntu wahamba. Amananda mkwazi ba. Ese kawenza la we. Awungaya. Yazi ukuthi niyaqhela wena. Time afuna imali yakhe ngoku. Sifuna imali umbane pha endlini. Cimile umbane kodini ndithi. Wabunye ngale mbane ndithi. Yes, kubanga kubiyeke kodini ndithi. Abazokhathala futhi ungathi babu ngiyeke ngicela khathala futhi serious. Nya? Serious. Ngifuna le mali. Serious. You know me. Ngifuna le mali. I'll pay you back. If anginanga. Mami ngiyeke ngiyetha kaloku. Ngizela bahlala kodwa. Awufuna 20 rand futhi hayibo abahlala hayibo. Yeah. Nginika imali. Seniyitha le 20 rand. Akunika. Yes. Yabo lomshita. Awufuna 20 rand. Ngiyambuza isichamele. Ngimatheka lapho. One day we go pull up looking clean. Versace shirt, Gucci belt and new jeans. We be busy hustling with my jeans. Akokwali ndwana. Setha! Samgelo! Ayita. Into yentini? Lo umkwazi ehlobo samkela. Abotani. Uthi umkwazi naye igama lesazisi. Igama le-ID. Yazi mama yakho. Yasoleka isibhalweni ngqondo. Yo. Konta ngilibuza baba. Ndicelele nje bakekho. Ngayithena le. Jonga man. Khona ngibasela yona. Ta khona ngibasela yona. Ngole. Jonga ta. Wena zintuba le isanazo kwathini? Isanazo. Ta. Uvile ngutaflex. Utheni ngosaluka ngwenzeni? Ta. Utaflex. Kuloka lokho. Kuthobe phambili. Kuyato kacwecwe. Kodwa nayo yamazi ba uphula ku repeal. Mathuthwa. Uflex. Yaza nothuka incam thuba loba umuntu akwethu akudala wale wecwe. Qha ayizizwe into basenzayo manje. Yacaca naye kwazi ngithuba ubona nawe.
Hey, awuzenenye ke ngoku ta. Khona baba ngasemntu batuwa. Hey, kawuvapha ta. Hey, ndiyamazi ke wena. Da. Uyokaphatha. Anasifuba ndisipha zonke. Ndazi ta. Ikamamela apha ta. Ifa bangibashata epekasi. Masixole. Masixole lo unyebileyo. Ifa utshata nabani? Sibahle. Uthatha njani ngokuluki? Ndixa kweloo kaloku umasixole ngulo mithi siyosibahle. Sonke ngopha kwesibahle bathi makatshate. Tshata kaloku sibahle kanti uzawuthatha njani ne-mileage ephezulu ngathi Ndibhidwa yiloo nto phantse nuka. ne-time ingculaza. Yho, ayiwana ke nguta. Bamama umproud ngam. Ndilika kandiyiyo, anditshatanga notshata. Mntanam uyandazi ke mna andiqhumi manyala andiqhumi nix kaloku uyazazi kalo mntanam nje awuphangeli awuqualifying for the 350 uyazawuba-proud njani kalo mntana nenye into kaloku uphinde ukhumbule wagqibula kaloku ujolito stable kwa-grade 4 wawujole no-azani yawasweleka ngoku uhambe ujole nabantu asifune iprimary sidlala hayi buta umuntu uthele kabuhlungu ngolu hlobo ke ngoku khona uba abandijoli khona uba abandiphangeli hayi kanti azithethe izinto nina ingathi uzilibele nawe kalo mntanam nje awukwazi uthetha uyandani nje mna ndinciko ndimsulwa qithi Ayongciko. Ta, khamba singam. Umngako uyazazi uba uye e-ARV. Uyazazi ta. Uyazazi ta. Ndiyaxoka. amaqhida personal ngokuyaphatha Kaloku ta, ndiqalwe nguwe. But ke masiqeda. Hey, ta. Uvile ngotapara. yini wenzeni ngopara ngawuze nazo Hayi, uphara inasensayo. Uphara kaloku kufike ngalanga bekuyitraka yembuku. Yangena phaa kwetyutyumbini. Impuku zamluma. kwathini ke manga izimanga Uta, sibhedlele kuthiwa oogqirha xa bejonga phaa kintoni autograph ya bajonga autograph kuthiwa uta asenamathumbu amathambo odwa hayibo uyaphila ke umntu into engxakayo andazi imbuku like kuthiwa akanasidona ngaphandle but kuthiwa uphelile like Njani? ungalugula HIV Njani? akasenamathumbu xa sithetha inyani nayo ibeni hayiyayo positive soamani ngulo kaloku ilapha esithubeni okay tamasixethe mabuta arayphida amani kangutsho nini uba uswelekile usweleke nini uswelekile kaloku ta unjeke wena uzile indaba uyishiyo kwaphakathi ndisamamele ndingulo kaloku onganaso ndanangangileki kaloku akalolele kwasesikolweni kaloku wawungawazi amagama kodwa sikolapha amagqitha buta ta anisipama Awusipami? ta awunayo ne-experience uyolayidimena awunayo tu experience buta uzawufumana phike nje nomenzame nje ta bandichebile ndingakayiboni ta joyinto uzinxibayo wondliwa ngumama ngoku uta ingenaphi ukeke ta zaphinda ukhumbuze kunake namagama amathathu okusalayo mna positive kwakumaths lwe-right ta namagama amathathu i-positive kwakumaths Ta, ndithethe nge-maths wafumana 12% ta siserious ndicela isipam ta awunenzame isipam kaloku ndizame ta asebenzi sonke njenze zifumana phi nisibani ngathi ngenazo unike wena bandiye ta mani xa semtshita babe ndimfuna ta balo samkelo phelile ngoyindaba ehlobo yes baby